ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਆਫ ਦਾ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ। ਅੱਜ ਦੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣਗੇ ਮੂਵਿੰਗ ਫਾਰਵਰਡ ਫੈਮਿਲੀ ਸਰਵਿਸ ਤੋਂ ਆਏ ਸਾਡੇ ਦੋ ਮਹਿਮਾਨ ਗੈਰੀ ਥਾਂਦੀ ਅਤੇ ਨਵਨੀਤ ਕੌਰ ਬੈਂਸ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜੋ ਸਪੋਰਟ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਉसी ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਸਿੰਡੀ ਸੈਂਟਰ ਫॉर ਚਾਈਲਡ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਐਂਡ ਸਪੋਰਟ ਜੋ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਕੀ ਮੰਤਵ ਨੇ, ਕੀ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਹੋਣਗੇ, ਆਓ ਦੋਨਾਂ ਹੀ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। Thank you. Thank you. So Garry, we'll start off with you. The establishment of the Cindy Center for Child Education Support, what was the idea behind this? Well, the idea was, it's in honor of my spouse that passed away earlier in 2017. Mm-hmm. She was a teacher with the Surrey School District, and she was diagnosed several years ago with a very, very rare neurological illness, and she deteriorated rapidly, and it was very difficult for myself, for her family, her friends, and our children as well to see this. And so she passed away, and this was an opportunity to honor her for the work she did, for the passion she had as a teacher to work with children. And she was very, very passionate in working with children that were vulnerable, children that were struggling for one reason or another. They may have some behavioral issues, there may have been issues in the household, and she was always very concerned about those children. And so this was an opportunity to honor her, something that her children, I hope, will be proud of one day. And we definitely, being in the social service field, know there's a huge need for services for children. Great initiative and our condolences. ਨਵਨੀਤ ਜੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋ ਗੈਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਰਗਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਪੈਸ਼ਨੇਟ ਹੈਗੇ ਹੋ ਐਜ਼ ਅ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੇਜਰ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ? ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਈ ਵਾਰੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਉਂ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈਗਾ, ਐਂਡ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਹਾਊ ਟੂ ਹੈਂਡਲ ਦ ਚਿਲਡਰਨ। ਐਂਡ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਗੈਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਾਲਨਰੇਬਲ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਕਈ ਬੱਚੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਵਾਲਨਰੇਬਲ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਡਾਇਗਨੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ, ADHD ਹੁੰਦੇ, ਆਟਿਜ਼ਮ ਹੁੰਦਾ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਫੂਡ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਖਾਣਾ ਖਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਸ਼ੂਗਰ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਉਂਸਲਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਿੰਡੀ ਸੈਂਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਵੀ ਹੈਵ ਲੋਟ ਆਫ ਕਾਉਂਸਲਰਸ, ਦੇ ਵਿਲ ਬੀ ਏਬਲ ਟੂ ਹੈਲਪ ਦੋਜ਼ ਚਿਲਡਰਨ ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ। ਐਂਡ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ 30 ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 20 ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੀਚਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੀ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਸਪੈਸ਼ਲ ਟੀਚਰਸ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਐਂਡ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਈ ਸਕੂਲ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਾਉਂਸਲਰ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਾਫੀ ਸਫਰ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੈਂਟਰ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਹੋਏਗਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਹੈ, ਇਕੱਲੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਪਰ they will feel more comfortable bringing children there and to see counselors. So as it is a tribute to your wife, Garry, as you said, what is going to be special in this particular center? There are many other places also which provide services. So how do you feel that you will continue with that legacy which your wife has left, and what will be special in this particular center? It will be special because we are committed to not having wait lists. Okay. Most services, most agencies have long wait lists. So we will see people right away when they need the help. Right. We will be utilizing different kinds of therapies that are showing real good promise working with children. There's forms of play therapy, art therapy, and more traditional therapies that other agencies use as well. But we will be very innovative in our approach. We have strong relationships with all the universities that provide amazing training to students, especially at the master's level in counseling, psychology and social work. Right. A lot of services are also expensive, and so
we will provide a very affordable rate. Right. And for those families that cannot afford anything, we will not charge them anything. Mm-hmm. So I know from experience, having been in this field, that there's so much need. So while there are services, and they're great services, most have long wait list. Right. So that will be the difference. We are receiving 15 to 20 referrals, I would say, weekly from different sources, from the schools, Right. from the Ministry of Children and Families, from other organizations that that can't see those children because of their wait list. So we will meet a need that is otherwise not being met. ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਵੇਟ ਲਿਸਟ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ। ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਟੈਕਲ ਮਾਂ ਪਿਓ ਜਾਂ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ। ਸੋ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸੈਂਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਕੀ ਰੂਟੀਨ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੀ ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਚੈਲੰਜਸ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅਪਬ੍ਰਿੰਗਿੰਗ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇਟਸ ਅ ਪਾਰਟ ਆਫ ਆਰ ਡੇਲੀ ਰੂਟੀਨ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਜੇਕਰ ਕੀ ਉਹ ਟੈਲ ਸਾਈਨਸ ਨੇ, ਸਿੰਪਟਮਸ ਕੀ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਰਾਹੀਂ ਮਾਪੇ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈ ਲੈਣ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਆਵੇ? ਕਾਫੀ ਛੇਤੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਟੀਚਰ ਤੋਂ ਕੰਪਲੇਨ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਦੂਸਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਕੰਪਲੇਨ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੈਲਥ ਠੀਕ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਟਿਜ਼ਮ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਰਨਿੰਗ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਰਨਿੰਗ ਡਿਸੇਬਿਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਦੇ ਸਟੇ ਵੈਰੀ ਬਿਹਾਈਂਡ, ਐਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਸਪੈਨ ਇੰਨਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਈਨ ਹੁੰਦੇ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇ ਕਿ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉੱਦਾਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਨੀਡ ਟੂ ਐਕਸੈਸ ਐਕਸਟਰਾ ਹੈਲਪ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਟੀਚਰ ਵੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੱਚਾ ਬੁੱਲੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੱਚਾ ਬੁੱਲੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਕਈ ਸਾਈਨਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕੁਛ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਕੰਪਲੇਨ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣ, probably time to either see a doctor or see, mostly ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ just because they haven't got chance to express themselves the way they are, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਯੂਨੀਕ ਹਾਂ, we are all not same। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਗੈਰੀ ਜੀ ਨੇ ਹੁਣੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਬਾਊਟ ਪਲੇ ਥੈਰੇਪੀ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲੇ ਥੈਰੇਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਕਾਉਂਸਲਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ they can find out ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਈਕਿੰਗ ਕੀ ਨੇ, are they a number person, are they a people person? So all that could be diagnosed at the early age, and then you know load per doctor then they send them to doctor as well। And a lot of, I think, counselors are also clinical counselors as well, so ਉਹ ਕਾਫੀ ਡਾਇਗਨੋਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਜਿਹੜਾ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਗੈਰੀ ਜੀ ਦੇਣਗੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਫ਼ੋਨ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਆਈ ਲਾਈਕ ਵਨ ਥਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਮੂਵਿੰਗ ਫੋਰਵਰਡ ਐਂਡ ਸਿੰਡੀ ਸੈਂਟਰ, that it's not hierarchy. You call and somebody calls you right back, and somebody will try to set you appointment as soon as they can. Right. So you don't get lost in the system. That's a very important point what you have raised, because generally there are a lot of inhibitions also involved. People are afraid to come forward, or especially in our culture, you know, what people are going to say, that's a major thinking what people have. So in this center, first of all, as she said, Navneet ji said that you know, somebody calls and it's an easy referral process. It is not going to be a long process where you have to wait and watch what's going to happen. So what has been your observance during the past few years since you have been active? What are those inhibitions and why people are still not coming out of those? I think part of it is our failures as a system. You know, that when people do need the help, it's not available. Right. Or they're told to go to many different places, and they're told they're not eligible, or they're told there's a long wait list, or that program no longer exists. I mean, the system has failed. Right. My argument has always been, what are we doing wrong? We need to reach out to our community. Right. Our community does not get enough services based on its population, especially services that are in the Punjabi language or in other South Asian languages, or that are culturally responsive. And so I think the system has failed. I think we need to do a better job reaching these communities. Right. Because when they find out there's no wait, when they find out there is a wait, or they're not eligible, they're going to be telling other people that too, and then people hear that, okay, there are no services, and we want to change that thinking. We want to say, no, there are services. We will do something, and the earlier we can do these things with children, the better. There's so much prevention. There's so much early benefits of early intervention. Absolutely wonderful. Let's go for a short break. We'll be back, and then I would like to know a little bit more about the center. How, if someone wants to approach,
what are the criteria and how they can get the benefit, किस तरीके नाल as a social worker उत्ते, क्योंकि language भी कई बारी जो barrier बनती हैगी है, कई बारी यही अजे भी दिमाग 'ਚ है, भावें बहुत सारे पंजाबी हिंदी उर्दू बोलने वाले होंदे ने, पर अजे भी ये होंदा है कि उत्थे जाके की असी अंग्रेज़ी 'ਚ गल कर सकांगे कि इस कारण तो नहीं लोग रुकदे। इस बारे चर्चा करने इस थोड़ी ब्रेक पर। ਡਾਕਟਰ ਅਲੀ ਕਨਾਨੀ ਆਰਥੋਡੋਂਟਿਕਸ ਦੇ ਸਰਟੀਫਾਈਡ ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਹਨ ਜੋ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਦੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਆਰਥੋਕੈਡ IQ ਦੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਗਾਈਡਡ ਸਿਸਟਮ ਨਾਲ ਆਪਟੀਮਲ ਬ੍ਰੈਕਟ ਪਲੇਸਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਮਿਨੀ ਸਟੇਨਲੈਸ ਸਟੀਲ ਬ੍ਰੇਸਿਸ, ਗੋਲਡ ਬ੍ਰੇਸਿਸ, ਕਲੀਅਰ ਬ੍ਰੇਸਿਸ ਤੇ ਇਨਵਿਸਲਾਈਨ ਸਿਸਟਮ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਚਬਾਉਣ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਪੀਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਜਾਂ ਐਬਨੋਰਮਲ ਬਾਈਟਸ ਹਨ, ਤਾਂ ਪਹੁੰਚੋ ਡਾਕਟਰ ਅਲੀ ਕਨਾਨੀ ਕੋਲ। ਕ੍ਰੀਏਟਿੰਗ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਸਮਾਈਲਸ, ਇਲਾਜ ਕਰਾਓ ਤੇ 에ਅਰ ਮਾਈਲਸ ਵੀ ਪਾਓ। स्वागत करते हैं जी एक बार फिर आप सब का अज के सैगमेंट में। गैरी थांदी ते नवनीत कौर बैंस साडे नाल बहुत ही महत्वपूर्ण विषय के सांझ पा रहे हैं। आओ कुछ होर जानकारी लेने। सो बिफोर द ब्रेक, लाइक यू मैंशन दैट द process is simple, people don't have to wait, and that's why people should come forward. But still, what is the criteria? Like somebody just calls and then you call back and then there is an appointment. Is it open the whole week or just for one day? Tell us a little bit more in details as to what is the criteria and when it is open. Well, we know a lot of our folks, they work and they're busy and then kids are in school. So we want it to be very flexible. So we have many people that can speak many different languages, not just our South Asian languages, but we're open 7 days a week as well. Our busiest days are usually the weekends because that is the time for children to come. That is the time for their parents or grandparents or other caregivers to bring them. Right. So again, part of wanting to be flexible is recognizing that having a service Monday to Friday 9 till 5 isn't going to help a lot of people. And so we wanted to again be very, very accessible. People will call, get an appointment fairly quickly, they'll be seen fairly quickly, and will be seen at a time that's convenient for them. Right. ਜਦੋਂ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਨਵਨੀਤ ਜੀ, ਤਾਂ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਬਾਰੇ ਅਗੇਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਵੱਖਰੇ ਹੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਐਜ਼ ਅ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਡੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਹੈ ਅਤੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿ ਕੀ ਉਹ ਕਰਨ ਜਦੋਂ ਕਿ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕੁਝ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਜਾਂ ਚੈਲੰਜਸ ਬੱਚਾ ਫੇਸ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਇਹਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਸਟਿਗਮਾ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹ ਦੇਖਣ ਕਿ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੈਲਪ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਗਾਂਹ ਮੂਵ ਕਿੱਦਾਂ ਫੋਰਵਰਡ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਦੈਟਸ ਨਾਟ ਮੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਦੈਨ ਯੋਰ ਚਾਈਲਡ ਫਿਊਚਰ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਮੋਸਟਲੀ ਜਿਹੜੇ ਕਾਉਂਸਲਰਸ ਮਿਲਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਹ one-on-one appointments ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹ confidential ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਵੀ you have to tell everybody what's going on. So that's why counseling is there, so you don't have to tell everybody everything about your life. So then you can go to one person or two or even a group where all the other kids will be in the similar situation. ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਹੋਰ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ similar issue ਹੋਏਗਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਐਜ਼ ਏ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨਾਲ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਉਹਦੀ ਹੈਲਪ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ, ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਮੈਸੇਜ ਟੂ ਆਵਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਸੀਨੀਅਰ, ਮਿਡਲ ਏਜ, children, please open up and go get some help when you need the help. And ਜਿਹੜਾ center ਹੈ, it's very non-judgmental, open, and as you said, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂਗੇ, you can still come and visit us, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ as a donation ਵੀ ਪੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਫੰਡਿੰਗ ਕਿਤੋਂ ਅਰੇਂਜ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਗੈਰੀ ਨੇ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਲਿਆਂਦਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰੇ। ਵੀ ਕੈਨ ਪੇ ਫॉर ਈਚ ਅਦਰਸ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਦੀ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਲਈ ਪੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ 5 ਵਿਜ਼ਿਟ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬਾਏ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਚਿਲਡਰਨ ਨੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਰੀਅਲੀ ਇਟਸ ਅ ਨਿਊ ਕਨਸੈਪਟ। ਦੈਟਸ ਅਗੇਨ ਅ ਗੁੱਡ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਮੰਦਿਰ 'ਚ ਹੀ ਦੇਤਾ ਤਾਂ ਉਹ ਦਾਨ ਹੈ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ, ਤੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਦਾਨ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਨਾਲੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫੰਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ।
government funding sometimes counterproductive ਹੁੰਦੀ ਹੈ, like Right. very specific ਹੁੰਦੀ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਖੁੱਲੀ mandate ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਵੀ help ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ help ਕਰਨੀ ਹੈ। Great. So even ਜੇ parents ਨੂੰ help ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਜੇ grandparents ਨੂੰ help ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। Sometimes ਜਿਹੜੀ funding ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ limited ਹੁੰਦੀ ਹੈ। Right. So ਅਸੀਂ ਕੋਈ funding government funding ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ space ਜਿੱਥੋਂ operate ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ free ਮਿਲਦੀ ਹੈ। So ਸਾਡੇ expenses ਵੀ low ਆ, ਪਰ so ਜਿਹੜੇ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪੈਂਸਸ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕਾਉਂਸਲਰਸ ਜਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰਸ ਜਾਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਕਵਰੇਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਰਾਈਟ ਫਿਰ ਵਧੀਆ। ਗ੍ਰੇਟ। ਸੋ ਫਾਈਨਲੀ ਜੀ ਇਹ ਸੈਂਟਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗਾ ਤੇ ਕੋਈ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਫੋਨ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦਾ 2 ਸੈਂਟਰਸ ਆ, Okay. ਦੋਨੇ 128th ਸਟਰੀਟ ਤੇ 128th and 76th Okay. and 128th and 84th। ਸਾਡੀ ਟੈਲੀਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈਗੀ 778-321-3054। ਉਹ ਮੇਰਾ ਸੈਲ ਆ। ਸੋ Right. ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਛੱਡ ਸਕਦੇ ਆ, ਟੈਕਸਟ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। Right. ਪਰ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫੋਨ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕਾਉਂਸਲਰਸ ਦੁਬਾਰਾ ਫੋਨ ਕਰ ਲਓਗੇ ਕੁਇਕਲੀ, couple of days maximum। Right. So yeah, 778-321-3054। ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ, ਇਟ ਵਾਸ ਅ ਪਲੇਜ਼ਰ ਟਾਕਿੰਗ ਯੂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਐਂਡ ਬੈਸਟ ਵਿਸ਼ੇਸ। Thank you, Harpreet Singh ji. Thank you. Thank you.